Wel, dwi'n ddiolchgar iawn am y fraint o gael siarad yma heddiw. Dwi rioed wedi dysgu y pwnc yma yn Gymraeg o'r blaen. Felly dwi'n rhaid mi sticio at yn sgript, neu fyddai'n byth gadw'r amser. Wel, maen nhw wedi rhoi teitl heriol iawn i mi. Iachau clwyfau'r genedl. Mewn hanner awr. Da ni wedi cael yn cymell y bore yma i weithio hefo'n gilydd i ehangu teyrnas Duw yng Nghymru. Ond cyn i ni allu gwneud hynny, mae yna angen iachau ein clwyfau ni. A pan maen nhw wedi gofyn i mi i siarad am hwn? Wel, ers dros 10 mlynedd ar 20 bellach, dwi wedi bod yn cynnal gweithdai cymodi mewn gwahanol rannau o'r byd lle bu anghydfod, anghyfiawnderau a dioddefaint yn cychwyn yn Rwanda yn union ar ôl i'r hil-laddiad ddod i ben. Ond dwi wedi cael y fraint hefyd o weld yr ysbryd glân yn gweithio mewn ffyrdd pwerus dros ben, yn trawsnewid, nid yn unig iachau a thrawsnewid, nid yn unig unigolion, ond hefyd cymunedau cyfan. Ac os ydy o'n gallu digwydd yno, yn y llefydd tywyll iawn yma, yn sicr mi all hyn ddigwydd yng Nghymru hefyd. Dwi newydd ymddeol gobeithio o'r teithio tramor, a mae Duw jyst wedi rhoi un gair ar yng nghalon ni, Cymru. Enw'n gweithdy ni ydy iachau calonnau trawsnewid cenhedloedd. Oherwydd yn ymprofiad ni, mae Duw yn trawsnewid cenhedloedd un galon ar y tro. Mae yna lawer cenedl yn y byd efo ysbryd clwyfus, a dwi eisiau awgrymu heddiw bod Cymru yn un ohonyn nhw. Dwi am ddod yn ôl at hynny. Bob tro dwi'n defnyddio'r gair cenedl, dwi'n ddefnyddio fo fel mae o'n cael ei ddefnyddio yn y Testament Newydd. A'r gair Groeg yn y Testament Newydd ydy ethnos neu ethne bob tro, sef grŵp ethnig. Mae Duw yn credu mewn grwpiau ethnig. Rwy'n dda iawn efo'r pethau yma, reit. Nesaf, ie, di dod. Reit. Cwpl fedra i wneud, whoops. Heddiw, allai ddim ond olrain yn fyr rhai o'r prif egwyddorion yn ein gweithdy ni, gan gymryd ychydig mwy o amser efo rhai o'r egwyddorion mwyaf arwyddocaol. Ac wrth i mi wneud hynny, ceisiwch chi feddwl sut i gymhwyso hyn ar gyfer yn sefyllfa ni yng Nghymru. Mae yna 2 prif grŵp yma, y Cymru Cymraeg, y Cymru Di-Gymraeg, a'r mewnfudwyr. Cyn i ni edrych ar sut i achau clwyfau cenedl, rhaid i ni'n gyntaf ddeall beth oedd bwriad gwreiddiol Duw pan greodd ni. A da ni'n mynd i gychwyn cyn lluniwyd y byd. Trwy dragwyddoldeb, roedd y drindod yn caru ei gilydd yn angerddol mewn undod perffaith. I bod nhw yn un o ran sylwedd, yn eu person dydyn nhw ddim yr un fath. Ond doedd bod yn wahanol rioed yn broblem. Dyna sy'n ei gwneud nhw yn dad, mab ac ysbryd glân. Mi fyddwn ni'n gofyn i 3 person ddod ymlaen a gafal yn llaw i gilydd i ffurfio cylch
i gynrychioli'r drindod, cyfrifoldeb go arswydus. Ac yma da ni'n gweld tri person yn Sri Lanka yn gwneud hyn. Sri Lanka yn wlad oedd newydd ddod allan o ryfel cartre. Wedyn, da ni'n cymryd amser i archwilio hefo'n gilydd be di'r ansawdd arbennig sydd rhwng y berthynas yma. Be sy'n mor special am y ffordd maen nhw'n cyfathrebu hefo'i gilydd. A da ni'n darganfod perthynas anhygoel. Cariad perffaith mewn undod. Yn Genesis cynta, 16, wedyn maen nhw'n deud rhywbeth rhyfeddol. Ac dwi'n hoffi cyfieithiad Bible.net. Gadewch i ni wneud pobl yn ddelw ohono ni'n hunain i fod yn debyg i ni. Hynny ydy, dyma nhw'n creu ni mwyn rhannu'r ansawdd arbennig yma efo ni. Mwyn i'n perthynas ni hefo Duw a hefo'n gilydd i fod yn debyg i'w perthynas nhw, sef undod cariadus mewn amrywiaeth. Waw. Da ni wedyn yn agor y cylch ac yn gwahodd unrhyw un sy'n dymuno dechrau profi hyn yn ei bywyda i uno yn y cylch. Ac yma, da ni'n gweld mewn gweithdy arall yn Sri Lanka, pobl yn dechrau dod ymlaen i ddeud, dwi eisiau dechrau profi hyn yn y mywyd i. Mi wnes i hyn efo penaethiaid yn y Congo ar ganol rhyfel cartre yna. Penaethiaid rhanbarthol oedd yn gweithio trwy ddewiniaeth, bobl cwbl ddi-dduw. Ond na neb am symud i ddod i uno hefo'r cylch am dipyn. Ond ar ôl dipyn, ond ni jyst aros, a wedyn dyma un yn dod, a wedyn dyma un arall yn dod, a dyma nhw'n dod fesul un. Nes yn y diwedd, oedd pawb wedi dod. A dyma un o'r penaethiaid yn deud, ai dyma pam yn creuwyd ni, a drychwch be da ni di wneud. Drychwch be da ni di wneud. Mae yna gymaint o wahanol genhedloedd yn y byd. Ydy gwahanol genhedloedd yn fendith neu yn felltith? Be da chi'n meddwl, tybed? Da chi'n meddwl na pwrpas Duw oedd o? Neu just canlyniad i dŵr Babel? Gadewch i ni edrych ar Actau 17, adnod 26. Fe ydy'r Duw wnaeth greu y dyn cyntaf ac wneud ohono yr holl genhedloedd gwahanol sy'n byw drwy'r byd i gyd. Mae hyn yn dangos yn glir mae syniad Duw oedd o, y gwahanol genhedloedd. Ac wrth i ni edrych ar y greadigaeth, da ni'n medru gweld faint oedd Duw yn caru amrywiaeth. A beth ddaru'r drindod greu? Un math o flodyn, un deilen, un aderyn, un pysgodyn. Mae'n amlwg o'r greadigaeth bod Duw wrth i fodd hefo amrywiaeth. Gawn ni edrych ar lyfr Datguddiad 21, adnod 26. Mae o'n sôn am y Jerusalem newydd. Mae'n deud, a byddant yn dwyn i mewn iddi, holl ogoniant ac anrhydedd y cenhedloedd, yr ethnos. Weithiau dwi'n digaloni'n meddwl falle bod ni'n colli yn
diwylliant yng Nghymru. A fydd o'n dal yma mewn hanner cam mlynedd eto. Ond dwi'n llawenhau mi fydd o yn y Jerusalem newydd. Mae Duw wedi rhoi rhywbeth gwerthfawr ym mhob cenedl. Rhyw drysor arbennig, rhyw ffordd unigryw i ogoneddu Duw. Ond mae yna broblem. Mae yna leidr. Mae Iesu'n glir iawn yn Ioan 10:10. Mae'n yn rhybuddio ni fod yna leidr sy'n dwyn, lladd a dinistrio. Ac wrth edrych ar yn byd ni, da ni'n gweld ei fod o wedi bod yn hynod o lwyddiannus. Mae o wedi dwyn oddi ar bawb mewn un ffordd neu gilydd. Oddi ar unigolion, teuluoedd, cenhedloedd, gwledydd, cyfandiroedd. A phob amser a mae o fel arfer yn defnyddio gwahanol arfau fel rhagfarn, anghyfiawnder, anwybodaeth ac yn y blaen. A phob amser mae'r lleidr yn dwyn rhywbeth oddi arna ni, mae o'n gadael clwyf. Mae'n rhaid i ni gyfadde fod yna lawer o glwyfau yng Nghymru. Mae'r Cymru Cymraeg yn teimlo'r boen o orfod brwydro am ei iaith a'i diwylliant. Mae'r Cymru Cymraeg yn gallu teimlo'n israddol a ddim yn siŵr lle maen nhw'n perthyn. Ac mae'r mewnfudwyr yn gallu teimlo nad oes gwir groeso iddyn nhw. Yn wir, mae pawb yn stryglo efo colled o hunaniaeth a'r pethau sy'n werthfawr iddyn nhw. Mae pawb yng Nghymru yma yn gofyn am gartref go iawn. Dwi'n credu bod iachau y wlad yn cychwyn wrth i ni wrando ar ein gilydd. Yn rhy aml fel gwahanol grwpiau yng Nghymru, da ni'n anwybodus am golledion yn gilydd. Mae yna angen i ni ddelio hefo'r anwybodaeth, yn lle canolbwyntio ar golledion yn grŵp ni yn unig. Mae pob cenedl sydd wedi profi gorthrwm yn dioddau o galon glwyfus. Da ni'n medru gweld hyn yn glir enghraifft hefo brodorion cyntaf yr Unol Daleithiau a'r Aborigines yn Awstralia. Mae yna angen i ni gydnabod fod gan genedl y Cymru galon glwyfus hefyd. Ac i ddeud y gwir, mae'r wlad i gyd wedi cael ei chlwyfo. Pob grŵp yng Nghymru. Does na ddim enillwyr gan y lleidr. Mae pwrpas da Duw wedi cael ei ddinistrio ym mhob carfan. Sut allwn ni gael iachad i'n clwyfau? Cyn i rai briwedig gael iachad, rhaid yn gyntaf wynebu a mynegu'r boen. Da ni ddim yn hoffi hyn. Mae arbenigwyr trwy'r byd i gyd yn cytuno bod hyn wir. Ond fedran nhw ddim mynd dim pellach na hynny. Os da ni'n dal i siarad am yn poen, mae'n berygl i'r boen ffurfio yn hunaniaeth ni ac i ni foddi mewn hunandosturi. Neu, ar y llaw arall, dewis gwadu ein poen, achos da ni ddim yn gyfforddus yn ei fynegu. Be oedd ymateb Duw i'n byd toredig clwyfus ni? Cymryd yr holl dragedi dynol
arno'i hun ar y groes. Mae Iesu yn dwyn nid yn unig yn pechod, ond yn poen ni hefyd. Mae Eseia 53 adnod 4 yn deud, cymerodd ein salwch ni arno, a diodde ein poenau ni yn ein lle. Nid yn unig yn pechod, ond yn poen am clwyfau ni hefyd. Mae hyn wedi bod yn allweddol i ni, yn hynod o bwysig yn gweithdai ni. Ydy'r diagram nesaf yna? Yndi. Mae rhaid iddo fo fynd i rwle. A dwi mor ddiolchgar fod Duw wedi rhoi lle i ni, lle fedrwn ni fynd a holl boen y byd. Holl boen y byd. Allwn ni ddim dianc rhag boen hanesyddol Cymru. Ond os ydym ni'n fodlon i wynebu y boen a'i roi o ar y groes, mi allwn ni dderbyn iachad a darganfod undod newydd. Mewn un gweithdy yn Ffald y Brenin rai blynyddoedd yn ôl, daeth datguddiad 5 yn fyw iawn i mi. Mae Ioan yn wylo yn hidl oherwydd doedd na neb yn deilwng i agor y sgrôl a chyflawni pwrpas Duw. Wedi gwrando ar yn gilydd yn y gweithdy, roedd hi'n amlwg nad oedd neb yn deilwng i ddelio hefo clwyfau'r genedl a chyflawni pwrpas Duw. Dim ond un oedd yn deilwng, yr oen gafodd ei ladd. Does na neb arall yn deilwng, da ni gyd wedi methu. Na i byth anghofio ni'n cerdded yn ara hefo'n gilydd at groes ar y bryn, i hoelio hanes poenus Cymru arno fo. Yn ymprofiad ni, yr unig ffordd i dderbyn iachad ydy rhoi popeth ar y groes, a rhoi'r cyfrifoldeb i gyd i Iesu. Yn y lluniau nesaf, da ni am weld pobl yn y Congo yng nghanol rhyfel cartra. Yn gyntaf, maen nhw'n rhannu profiadau mewn grwpiau bach efo'i gilydd, a mae'r grwpiau yma yn cynnwys gwahanol lwythi oedd yn ymladd yn erbyn ei gilydd ar y pryd. A wedyn, maen nhw'n mynd i mewn ac yn tywallt poen i calon i mewn i galon Iesu. Wedyn maen nhw'n hoelio'u profiadau poenus ar groes gan drosglwyddo y cwbl i ddwylo Iesu. Mae'r groes wedyn yn cael ei chario allan, a mae'r papurau yn cael ei llosgi. Maen nhw'n derbyn iachad anhygoel trwy wneud hyn. O'n i rioed wedi disgwyl gweld hyn. Ond yn fwy ysgytiol fyth, dyma lun o benaethiaid rhanbarthol yn y Congo yn hoelio pechodau a dioddefaint ei llwythi ar y groes. Yn nhw ddari ofyn am gael gwneud hyn. Wedi hynny, maen nhw'n edifarhau am eu rhan nhw yn y rhyfel, ac yn addo bod yn ffrindiau o hynny ymlaen. Doeddwn ni ddim yno, tîm lleol oedd yn gwneud hyn, ond dwi wedi gweld fideo o hyn yn digwydd. Dwi'n gwybod bod o'n wir. Ac o fewn wythnos, roedd y rhyfel cartra
wedi dod i ben yn yr rhan honno o Congo. A dyma lun o'r Filisha oedd wedi ffonio'r tîm yn deud bod nhw'n wedi blino lladd a gofyn am weithdy. Ac oedden nhw ar y ddau ochr i'r rhyfel cartra, wahanol ochrau i'r rhyfel cartra, achos yna tri llwyth, dwi'n meddwl, yn ymladd yn erbyn ei gilydd. A maen nhw'n rhannu cariad Iesu hefo'i gilydd rwan. Os ydy o'n bosibl iddyn nhw, yn sicr mae hyn yn bosibl yng Nghymru. Rhoi popeth ar y groes fydd y rhan ganolog yn gweithdy ni y dechrau. Dyna sy'n creu o gwirthia. Rhoi popeth ar y groes. Trwy hynny, da ni'n gweld calonnau a chymunedau yn cael ei iachau a'i thraws newid. Allwn ni ddim gweld iachad dwfn a pharhaol heb y groes. Allai ddim pwysleisio hyn ddigon. Dim ond Iesu all iachau a thraws newid ein calonnau a'n cenhedloedd. Mae atgyfodiad Iesu yn dangos fod ei aberth wedi bod yn ddigonol. Roeddwn ni mor wrol o'r tîm yn y Congo. Dyma yna elusen Gristnogol yn dod atyn nhw a dweud bod nhw'n hapus iawn i weld y ffrwyth o'r gweithdy ac yn cynnig i cynorthwyo nhw'n ariannol mwyn i'r gwaith fedru ehangu. Wel, oedd y tîm yn hapus iawn i glywed hynny. Ond, roedd yna amod. Roedd rhan o'r arian yn dod gan lywodraeth, a roedden nhw wedi ymrwymo i wneud yn siŵr nac oedden nhw yn cynorthwyo unrhyw beth allai fod yn faen tramgwydd i unrhyw un. Felly, byddai rhaid i'r tîm adael allan y groes. Dyma arweinydd y tîm yn dweud, diolch yn fawr iawn i chi am eich cynnig. Mi gewch chi gadw'ch arian a mi nawn ni gadw'r groes. Y newydd da ydy fod Iesu wedi talu'r pris llawn ar y groes i brynu popeth yn ôl mae'r Lleidr wedi ddwyn oddi arna ni. Yn Ne Affrica mae yna floda sydd ddim ond yn tyfu ar ôl tân. Mae'r hedyn yn gallu aros dan y ddaear am flynyddoedd. Ond ar ôl tân, mae bloda hardd yn tyfu allan o'r lludw. Dwi wedi gweld nhw. Maen nhw'n ei galw nhw yn liliau tân. Da ni'n gwahodd pobl i roi bloda yn y lludw. Fel arwydd os ydyn nhw'n credu bod Duw yn gallu troi i colled nhw yn elw. Bod Duw yn gallu dod â rhywbeth da allan o'r pethau drwg maen nhw wedi bod trwyddyn nhw. Dyna'n gobaith ni fel Cristnogion yma yng Nghymru, fod Duw yn gallu prynu yn ôl pob peth. Oedden ni'n petruso siarad am hyn yn fuan ar ôl yr hil-laddiad yn Rwanda. Allwn ni feiddio awgrymu bod Duw yn gallu dod ag elw allan o golled môr erchyll. O, mi all, gwaeddodd un ferch. Mi allwn ni ddysgu i'r byd sut i faddau. Waw. A maen nhw'n gwneud hynny rwan. Erbyn hyn, dwi wedi gweld sypiau o ludw wedi gorchuddio hefo bloda mewn gymaint o wledydd yn y byd. Yn cynnwys Wcrain, cyn Covid oedd hynny. Ddaru ni hyfforddi tîmau lleol ar ôl i Rwsia ddechrau ddod i mewn 2014.
A mae'r tîm wedi gofod chwalu bellach, ond maen nhw'n dyheu am yr amser y canw fynd yn ôl i barhau hefo'r gwaith, a mi fydd mwy o'i angen o nag erioed. Deall beth yw gwir faddeuant. Ar ôl rhoi popeth i Iesu ar y groes, da ni'n rhydd i faddau i'n gilydd. Dwi'n pwysleisio ar ôl rhoi ein poen i Iesu. Dwi'n meddwl mae yna sleid arall os yna? Oes. Mae'n anodd iawn maddau cyn delio hefo'n colledion a'n poen. Ond os da ni wedi rhoi o i Iesu, mae'n calonna ni'n cael ei gollwng yn rhydd i fedru madda. Mae hwn yn rhywbeth arwyddocaol iawn dwi wedi ddysgu dros y blynyddoedd. Mae cymod bob amser yn ddwy ochrog. Rhaid cael edifeirwch yn ogystal â maddeuant. Deall grym trawsffurfiol edifeirwch. Mae hyn yn golygu gofyn am faddeuant. Yn bersonol, fel welwn ni'n y llun nesaf. Chi dau berson fan hyn wedi hoelio, y ddwy ochr wedi hoelio i'r rhan nhw ar y groes ac yn ffeindio lle i gymodi. Ond hefyd, mae angen gofyn am faddeuant ar ran yn grŵp ni, a'n hynafiaid ni. Sefyll yn y bwlch mewn cyffes uniaethol. Dwi gynna... dyma ni. Dyma ni. Be welwch chi fan hyn? Hwn. Be welwch chi fan hyn? Mi welwch chi ddau grŵp, a mae yna rhywun yn penlinio mewn dagrau yng nghysgod y groes, lle mae rhywbeth wedi cael ei hoelio arno fo. A mae hi neu fo yn pwyntio nôl at i grŵp nhw, ac yn pwyntio ymlaen at grŵp arall sydd wedi cael ei niweidio gan ei grŵp nhw. Dwi'n caru'r llun yma. Mae o'n sôn yn y Beibl am gyffesu pechodau ein hynafiaid. Yn Leviticus 26, adnod 40, mae'n deud, os gwna'n nhw gyfadda i bod nhw a'i hynafiaid ar fai, wedi bod ar fai. A mae hyn yn digwydd hefyd yn llyfrau Esra, Daniel a Nehemia. Da ni'n galw'r gyffes ar ran yn grŵp ni yn gyffes uniaethol. Yn ein profiad ni, mae hyn wedi bod yn egwyddor hynod o bwerus i greu iachad, maddeuant a chymod mewn gwlad ar ôl gwlad. Mae rhai yn anghytuno hefo'r egwyddor yma, ond dwedodd Iesu y bydden ni'n adnabod coeden wrth ei ffrwyth. A mae'r ffrwyth yn doreithiog. Dwi wedi profi y ffrwyth hwn yn bersonol. Roeddwn ni mewn cwarfod gweddi rai blynyddoedd yn ôl wedi ei drefnu gan grŵp eiriol Lydia. Daeth merch o Loegr ar draws yr ystafell a phenlinio wrth fy nhraed i. I came here today, medda hi, specifically to ask you, to offer you
the servant heart of an English handmaiden. Wel, o'n i di drysu'n llwyr, o'n i'n mynd all be oedd hi'n trio wneud. A dyma hi'n deud, I know this won't make any sense to you, because in our history, we were always the masters and you were the servants. Mi dorrodd rhywbeth yn nghalon ni. A mi nes I wylo'n hidl. Dwi'n meddwl na o'n i'n just yn teimlo am hoed yn hun. O'n i'n teimlo poen canrifoedd o'n pobl ni. Ac oedd hi'n wylo, ac oedd hi'n deud, forgive us, forgive us. Oedd hi'n deud bod wedi gwneud gwaith ymchwil a wedi darganfod bod yna lawer iawn o anghyfiawndere wedi bod yn ein hanes ni. A dyma hi'n dechrau rhestru nhw. O, mae hi'n gwybod, medda fi. Mae'n gwybod, mae hi'n deall ni. Ac oedd hynny'n golygu gymaint. Mi dderbyniais I chalon ni. A mi nes I ofyn meddeiant hefyd am yn hagwedd ni tuag atyn nhw. Ymreichie'n gilydd, mi gwyddodd rhywbeth pwysig iawn yn nghalon ni. Mi ddiarfogwyd fy nghalon ni. Ond mae yna gam pellach hefyd i'w gymryd. Rhaid I ni ddysgu anrhydeddu, bendithio a chyflenwi'n gilydd fel cyd-ddinasyddion yn y genedl sanctaidd. Yn Pedr ail benod ar 9 adnod da ni'n clywed am y genedl sanctaidd. Ond ych chi'n bobl sydd wedi eich dewis yn offeiriaid I wasanaethu'r brenin, yn genedl sanctaidd, yn bobl sy'n perthyn I Dduw. Ych lle chi ydy dangos I eraill mor wych ydy Duw, yr un alwodd chi allan o'r tywyllwch I mewn i'w olau bendigedig. Y genedl sanctaidd gyntaf oedd Israel. Drwy Abraham, roedd Duw am greu cenedl newydd, hefo neges broffwydol i'r byd. Dyma pwy ydy Duw, a dyma'r ffordd mae o am I ni fyw. Mae hyn yn cael ei gadarnhau wrth I nhw ddod yn ôl o gaethiwed yn yr Aifft. Yn Exodus 19 adnod 5 I 6 mae e'n deud, Yn awr, os gwrandewch yn ofalus arnaf a chadw fy nghyfamod, byddwch yn eiddo arbennig I mi ymhlith yr holl bobloedd, oherwydd eiddo fi y ddeiar I gyd. Byddwch hefyd yn deyrnas o offeiriaid I mi, ac yn genedl sanctaidd. Ond oedd Israel wedi methu I wneud hynny dro ar ôl tro. Yna daeth Iesu i'r byd, a chyflawni pwrpas Duw yn berffaith. Ond pan esgynodd o i'r nefoedd, rhoddodd yr un gwaith I ni, I ddangos pwy ydy Duw a'r ffordd mae o am I ni fyw, mewn cariad ac undod perffaith fel y drindod. Mae Pedr yn defnyddio'r union gysyniad gawn ni yn Exodus 19 yn yr adnod darllenon ni yn cyntaf Pedr 2 adnod 9. Ond yn cyfeirio o tro yma at gredinwyr mewn gwahanol rannau o'r byd. Mi haffwn I rannu fy stori, fy mhrofiad I efo chi, allai ddim ond deud y hanes I, ond dwi'n cydnabod fod gan pob carfan I stori I hun. Mae'n ethnigrwydd yn rhan bwysig o'n hunaniaeth ni. A mi welwch chi'n glir mae bod yn Gymraes oedd fy hunaniaeth pennaf I.
Roedden ni mor wrol o hon. Ond, weliwch chi, mae'r drai goch yn fawr iawn yma. Fawr iawn. Ac yn agos iawn at yng nghalon ni. Ond mi oedd fy hunaniaeth i yn un glwyfus. Oedd na Saeson yn yr ysgol uwchradd yn deud wrtho ni y Cymru Cymraeg bod ni yn israddol iddyn nhw. A hefyd yn deud i fod i'n anfoesol. Oedd yn anfoesol i ni siarad Cymraeg tra roedden nhw o gwmpas. A felly'r unig le oedd gennym ni hawl i siarad yn iaith yn hunain oedd yn cartrefi preifat. Ond hefyd o'n i'n clywed gan rhieni am gymaint o anghyfiawndere yn y gorffennol, pethau fel y Welsh Not a lot o bethau eraill. So nid yn unig o'n i'n glwyfus, ond o'n i hefyd yn ddig, yn barod i amddiffyn. Roeddwn ni yn llawn rhagfarn ac yn casau Saeson. Maen nhw gyd yr un fath. Mae'n anhad. Maen nhw gyd yr un fath. Oedd y wasgod wedi troi yn eilyn. Diolch i Dduw, nid dyna lle dwi heddiw. Sut ddaru Duw newid yng nghalon ni? Fedrai'm deud y stori i gyd wrthych chi heddiw. Mae llawer ohono fo yn llyfr sydd ar y cefn fanna, yn Gymraeg ac yn Saesneg, dwi'n meddwl. Dwi wedi deud hanes wrthych chi am be ddigwyddodd pan ddaru'r Saesnes ddod a phenlinio wrth fy nhraed i. Oedd hwnna'n rhywbeth mawr i mi, oedd wedi newid yng nghalon ni. Ond falle na'r cam ola yn y broses oedd darganfod y gwirionedd am y ganadl sanctaidd yn cyntaf Pedr 2:9. Mae hon yn genedl arbennig, goruwch naturiol, sy'n cynnwys credinwyr o bob llwyth ag iaith. Yma, maen nhw i gyd yn gyfartal ac yn gallu creu rhywbeth hardd gyda'i gilydd i ogoneddu Duw. Roedd fel petai Duw wedi cynnig gwisg well i mi. Roedd y wasgod wedi troi yn eilyn. Wrth weld mantell hardd y genedl sanctaidd, oedd hi ddim yn anodd i dynnu'r wasgod. Whoops, o'n i'n stuck i gyd efo'r... Mae'n dal i hogian, dwi'n eisiau'r eilyn yn dal i hogian wrth ai. Reit, ni. Mae hon yn hardd. Ond dwi eisiau chi weld, mae'r ddraig goch yn dal yma. Achos dyna pwy greodd Duw fi. A mae wedi rhoi rhyw trysor arbennig ym mhob gwlad i ni allu harddu'n gilydd a chyfoethogi yn gilydd. Wrth gwrs mi fydd diwylliant Cymraeg yn fwy annwyl i mi na diwylliant pobl eraill. Mae hynny'n naturiol, ond dio ddim yn eilyn rwan. Mae'n iawn i ni garu'n gwlad wrth gwrs i fod i, ond ddylai hi byth fod yn eilyn. Does dim rhaid i mi fyw. Os dwi'n gwisgo hon, fedra i ddim byw fel rhywun clwyfus na dig.
Achos da ni gyd o werth cyfartal fan hyn. Da ni gyd yn cael yn anrhydeddu a'n bendithio gan yn gilydd. Erbyn hyn, dwi'n fwy cyffroes o lawer mod i'n ddinesydd yn y genedl sanctaidd na just bod yn Gymraes yn unig. Fel cyd-ddinasyddion yn y genedl sanctaidd yng Nghymru, gadewch i ni anrhydeddu, bendithio a chyflenwi'n gilydd. Allwch chi ddychmygu pa mor fendigedig fyddai hynny? So ni'n gallu cydweithio yn hapus i ehangu teyrnas Duw yng Nghymru. A hefyd, fel tystiolaeth gref mewn byd toredig, gall Cymru eto fod yn fendith i'r byd fel y bu hi o'r blaen. Dyna'n gobaith ni. Dyna'n gobaith ni. Dwi am eich gadael chi efo cwestiynau i fyfyrio arnyn nhw. Pa boen ydw i'n ei gario? Beth sydd angen i mi ei roi ar y groes? Yr nesaf. Pa wahaniaeth fyddwn ni'n weld petai'r holl gredinwyr yng Nghymru yn byw fel cyd-ddinasyddion yn y genedl sanctaidd? Beth sy'n yn rhwystro ni? Ar ola, beth allwn ni i wneud i helpu hyn i ddod yn reality? Ar Lloyd derbyn fy ngeiriau syml. Cyflawnad y bwrpas di yn ymplith ni fel cenedl. Helpa ni ddod allan o'n poen a'n clwyfau. Helpa ni ddod i'r lle da ni wir yn gallu anrhydeddu a bendithio'n gilydd. A chyfoethogi'n gilydd. Fel cyd-ddinasyddion yn y genedl sanctaidd. Helpa ni fel cenedl, fel gwlad, i gael neges gryf i roi i'n byd toredig ni. Diolch. Diolch Arglwydd bod hyn yn bosibl. A da ni'n gofyn hyn yn wylaidd heddiw yn enw Iesu Grist. Amen.